أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita memperbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur dalam arti kita menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda syukur kepadanya. Setelah kita memperbanyak puja-puji kepada Allah Subhanahu wa taala,
tentu bukan hanya sekedar kita memperbanyak alhamdulillah, tapi lebih daripada itu kita menjalankan apa-apa yang diperintahkan kepada kita sebagai seorang hamba Allah. Kemudian saya sebagai khatib ingin mewasiatkan kepada diri pribadi dan kepada para jamaah agar meningkatkan takwa sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kita menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita meninggalkan tanpa terkecuali yang menjadi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, hati merupakan tempat di mana ada keyakinan dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan hati ini, ucapan la ilaha illallah yang terlontar dengan lisan kita sudah harus lebih dahulu menjadi keyakinan oleh hati ini. Hati harus dia meyakini dengan seyakin-yakinnya tentang la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Olehnya itu, sebagai keyakinan hati, maka dituntut kita untuk mengikhlaskan setiap apa yang menjadi amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus memperbaiki hati ini. Kita harus mengisinya dengan keyakinan yang seyakin-yakinnya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu Allah Subhanahu wa taala tentu akan menuntun kita ke arah yang lebih baik. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan marilah kita meresapi surah Al-Ahzab ayat yang ke-71 yang merupakan ayat-ayat pembuka dalam setiap khutbah yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berkatalah dengan perkataan qaulan sadida, perkataan yang benar. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki amalan-amalan kalian dan akan mengampuni kesalahan-kesalahan kalian. Dan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, maka sungguh dia telah beruntung dengan keberuntungan yang besar. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, di dalam ayat ini, setelah Allah Subhanahu wa taala menyerukan kita untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala menyeru orang-orang yang beriman untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu takwa yang sebagaimana para ulama katakan, takwa itu adalah menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi setiap
larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini yang ke-71 dan 72 dalam surat Al-Ahzab, Allah Subhanahu wa taala setelah menyerukan untuk bertakwa kepadanya, memerintahkan kita untuk waqulu qaulan sadida. Berkatalah perkataan yang benar. Ikrimah telah menyatakan tentang tafsir ini bahwa qaulan sadida adalah kalimat la ilaha illallah. Begitu juga yang disampaikan oleh Ibnu Abbas di dalam tafsir Al-Qurtubi. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, perkataan yang benar yang dimaksudkan adalah kalimat la ilaha illallah. Karena kalimat ini adalah kalimat yang memang benar-benar tidak ada kebohongan dan kedustaan di dalamnya. Kita meyakini bahwa tidak ada yang disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita menyingkirkan segala persembahan, segala sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala dan menetapkan satu-satunya sembahan hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita menjadikan kalimat ini terhujam di dalam hati kita sebagai perkataan hati dan perkataan lisan, sebagai keyakinan di dalam hati ini, maka tentu Allah Subhanahu wa taala akan memberikan taufik kepadanya dengan amalan, memperbaiki amalan-amalan kebaikannya. Tentu jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, ketika dia meyakini bahwa hanyalah Allah Subhanahu wa taala sesembahan yang benar, maka tentu dia tidak akan mencampur adukan kesyirikan dalam peribadatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, baik syirik kecil apalagi syirik besar, sehingga tidak ada tercampurkan riya di dalam amalan ibadah yang dia lakukan. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, karena hati ini sebagai raja daripada anggota badan telah diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita telah menyerangkan di dalamnya keyakinan dan keimanan sebenar-benar keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, lalu Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni kesalahan-kesalahan kita, karena sebagai manusia biasa, kata Nabi kita Muhammad SAW, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun. Setiap anak cucu Adam itu pasti rentan melakukan kesalahan, dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan, orang yang mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan keampunan bagi kita, karena memang kita adalah manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan dan kealpaan. Olehnya jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, kita selalu memperbaiki amalan keikhlasan di dalam hati ini dan terus memupuk keyakinan dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, agar lahir dengan amalan-amalan yang jitu, yang benar-benar ikhlas, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala lewat anggota badan. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, meskipun seorang dengan dia mengatakan bahwa dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi dia harus membuktikannya lewat pengamalan lahiriahnya. Mustahil seorang yang benar-benar dia beriman dan meyakini bahwa Allah itu sesembahan yang
benar-benar sesembahan yang benar dan sembahan yang lain adalah batil, kemudian dia tidak mengikutkannya dengan melakukan peribadatan yang real dalam kehidupan kesehariannya. Jikalau dia ogah untuk sholat 5 waktu, kemudian tidak mau berpuasa di bulan Ramadan, maka tentu keyakinan yang dia mengaku dengannya, maka tentu tidak ada pembuktiannya dalam kehidupan kesehariannya. Di dalam kata para ulama bahwa dia orang beriman, namun imannya adalah berkurang. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Olehnya itu jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, kita terus mewanti-wanti dan memeriksa hati ini, jangan sampai tercampurkan di dalamnya ketidakikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim. Aqulu qawli hadza fa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, dalam khutbah kedua ini khatib sekali lagi mewasiatkan pada diri pribadi dan kepada para jamaah agar meningkatkan takwa sebenar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kita menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan kita menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, kalimat la ilaha illallah adalah bukan sekedar ucapan di lisan saja, bukan hanya bisa dikatakan oleh hati, namun dia harus membuahkan keyakinan yang kuat yang tidak bisa dirasuki oleh segala keraguan yang ada. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, kalimat la ilaha illallah adalah puncak yang tertinggi dalam keimanan. Sebagaimana kata Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam, al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah, afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza 'anit thariq wal haya'u syu'batun minal iman. Iman itu ada 70 lebih cabang. Yang paling utama adalah ucapan kalimat la ilaha illallah, dan yang terendah adalah menyingkirkan gangguan dari jalan, dan malu itu separuh daripada iman. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka tentu yang dimaksud oleh Nabi kita Muhammad alaihi salatu wasallam ini bukan hanya sekedar kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah dengan sebanyak-banyaknya, itu perlu. Namun jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, ucapan itu tentu membuahkan keyakinan yang paripurna di dalam hati kita, kemudian ada tindak lanjut yang nyata dalam kehidupan kesehariannya. Dia berusaha untuk melaksanakan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Kalimat la ilaha illallah tentu merupakan kalimat seruan oleh setiap nabi dan rasul. Karena itulah yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin
illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Tiadalah kami mengutus seorang rasul pun kecuali kami wahyukan kepadanya bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Itulah merupakan ucapan la ilaha illallah yang disampaikan oleh setiap nabi dan rasul. Maka olehnya itu agama para rasul itu adalah satu, yaitu Islam, hanya menghamba dan menyembah menuhankan Allah Subhanahu wa taala semata dan menyingkirkan segala persembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهل الكفرة والمشركين. اللهم يا الله اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة يرحمكم الله.